Hojai District asor Karbi Anglong alongle nangkacheraiji aphan kabor-i. MLA kelikji aphan chesik chedang tang-etlo pu DC pen pherangke amei kepha. Dongkamukam Karbi Hemtun along longri 12 Sar Habe Amei atum pen pherangke amei kepha. Langparpan arong arat aphan local MAC akehai Richard Tokbi aning keme pen delong kipi. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi longri abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Karbi Anglong adoi ahoi havar along angtan kedo atum Karbi Anglong alongle nangkacheraiji aphan pini arni anta ingtontelang. Lasonsi Karbi Anglong pen Hojai District Sibo Teron arong along Hojai District asor longle nangkacherai kabor-i pen kham khedunsi lamthama kedo batai batailo. Halaso alam arjulongsi Engineer Association lapen KATSSA hamphang asong atum adim aklong kahumri damsi hadak kedo arat atum kesung keboi alam chethanpon. Sibo Teron arong ahavar don 2567 an do. Laso ahavar aphan pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat akerap mate development kedengpon avelang. Se kachelang ahem, school ahem, kejun alang pen chenglok longle patta anta avelang. La-anchot ta kalisi Hojai District asor atum Karbi arat aphan nangkether kether anta dolo. Lasi lahai kesung pen Karbi Anglong Autonomous Council atum prapjin pen nangkapajokji aphan Sibo Teron arong arat atum kachoningripon. দিছে নেকি? দিয়া নাই, এই ঘৰটো যে বাধা দিছে? দিয়া নাই। নাই, এইটো না, এইটো, না, এইটো কাইলৈ যাম, পিছত যাব, যুদ্ধ হ'ব আৰু কি হ'ব? যুদ্ধটো আমিতো ভয় নকৰে, যুদ্ধ কৰা আৰে, আমাৰ মানুহ ভয় নকৰে। আপুনি যেতিয়া ভয় নকৰে, মই ভয় কৰোঁ। তহঁতে যুদ্ধ কথাটো তহঁতেহে ওলাইছে, আমিতো ওলোৱা নাই নহয়। আমিতো যুদ্ধ কথাটো ওলোৱা নাই নহয়। না, সেইটো কথা নহয়, এইটো যুদ্ধ কৰা ভাই, দেখক ভাই, এইটো কথা নহয়। তহঁতে যে যুদ্ধ কৰিব বুলি কৈছে, ডাঙৰ যুদ্ধ হ'ব বোলে, তে কৰ, তেতিয়াহ'লে তহঁতৰ কথা। না, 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 ঐ, শুনক, দাদা। নাই, এইটো বহুত বেয়া কথা, বহুত মিছা কথা আপুনি কৈছে দেই। এনেকে কৈছে। যুদ্ধ লাগিব। যুদ্ধ লাগিব। অ। আমি নাই, নাই, ঝগৰা কৰিব নালাগে। আপুনি কাৰ্বি নাই নেকি? ডিফু নাই নেকি? এইফালে নাই নেকি? আপুনি খালি ইয়াতে একেবাৰে যুদ্ধ কৰিম, এনেকে হ'ব নেকি? অ, দাদা। Atum kaningje kangtung mate kachiningri kangtung ke lapu helo je atumi sitame nelitum arat atum hem chikim along sitame bang akhai Bongali atum kevangsi ron tame chipidut nang pusi lasonsi helo nangputekang. Amat keklem kedam atum aphanta paklem longledet, pachukim pachorak longledetlo as labangso ahem arit abang. Si vanglo, anpen aphi neli police aphan call lo, vanglo, amat neliphan ta mena nangchektekanglo, rong angbong pilo, nangtum aphan monit chingrum ke pulo. Amatsi o bang keso nai chelang, se charkli kechu kechakpo medetlo, lasi se nai charkli pulo. Ta nangtum kopi pulo lahai monit chepangrum re non a situation ahut nangtum chinine ma. Lasonsi nangputekanglo, lapen mena nangputekanglo, nangtum hor ok helo chu thekchot pu, pen longle bang akhai aphan pekeret pu. Si laso kepekpeji aphan, kedo kethakji aphansi nelitum abangke atumi ta cheraidunlo he. Amat ron tame pulo, amat nelitum abang ta pulo, ron pute thuri thurnang sitame nelitum ke aron pensi nangchedanji pusi chethakdunlo. Si aphi Forest Department pen ta vanglo, Rongpi Sangho hala ranger alanglitum ta vanglo. Halatum abang ta ingsamjin nang, me-et mephu nang pu ansi nangputekang chotlo je mo pine pute birta nangpinoi pupe. Te police kevang ahut nangputekang abangke pine pute nangtum forest along alam pali nangle, ba ha thana nelitum aphan report nangpinoi ke pulo. Ma report pithu ta atumi ke, jo lason ding hak pu, hem rit nangpakim longle ja longle pu pen ulta si nelitum aphansi nangchektekang thuronglo ladak Borlangpher a-OC abangke. Nangli kangtung abangke lapu henlo. Number one abangke la longle abangphutin sitame patta pachot-et. La-an nangklem pite pu ya le he. Lapen number two abangke la Langpherpi mate Borlangpher atovar labang prapjin pen nangpachunpi asonte. Laba sonni lo, lapen sonthom abangke lake labangke ladak kedo arat atum kangchir kelang-it a-system lo, lang abangke netum kisuman amonit atum lang kave pen tame dak kedo thekthe atum dolo. Lapen lang ajoine pen netum ladak penang kachebong ta dolo. Bang akhei pen la border la alam pen ma he. Lapen laso alang lang nangbon chekji pu ta netum aphan nangpu dolo. Tame netum lang ke nangbon chek ateng lo ta netum kachonam. Ilin along 1 toka, per litre along 1 toka pulang tangte ilitum, netum dak kedo atum ke keduk kali keplang-o system le mang thekkoklo. Lasi hisap si lason pulo tangte la Karbi Anglong la kachari pon kethe keding atum ta netum aphan ke nangkelang pangkri chet asonsi netum chetheklong. Lasi lason pulo tangte non ephrang kevangji abangke koson ma. Lapuson pulo tangte netum border kedo ke koson aso se si netum kesung thuji. Kedamtang January tarik 5 ajo ta neliphan Bongali atum neliphan nang-attack lo. Lapen ajo 11:30 ta apor si neliphan nang-attack lo lapen neli hem asor si thurdunlo, laso kethurdun pen abangke hem amalik abang no ma pulo, ave pu abang direct pulo, amatsi la inghap ta jai thom phli lang nangtur, la Bongali atum bike thom thom kevang. Lapen amatsi neli abangke side pen kalo ma neli keng ta haso abang chinglok lila lo. Laso Karbi Anglong hamphang asong aphan Doctor Numal Momin keputot aputhak hamphang asong atum ning kipung ajok Momin amephi kekaipon. KSA, LYSO, ULDC lapen penang an hamphang asong atum chingrumsi Diphu arongsopi Doctor Numal Momin amephi kekaipon. Lakha 18 Bokajan LA BJP pen kachetoidun abangphu Doctor Numal Momin vote kehang amei along Karbi Anglong hamphang asong ke isi asong along bang 100 ta ave. Latum ke tangka kehang aphan chotpo kaningje aputhak ning kangsamse chepaklangsi Momin akongdin amephi kekaipon. Go back! Go back! Go back! Momin Sahab, go back! Go back! Go back! Momin Sahab akthui! Doctor Numal Momin mo akthui! Doctor Numal Momin akthui! Doctor Numal Momin akthui! Doctor Numal Momin murdabad! Long live, long live! Numal Momin murdabad! Murdabad, murdabad! Doctor Numal Momin murdabad! Murdabad, murdabad! Accha, pini nelitum ULDC pen tame nangkebardun lapen la KSA along nelitum ekgut hoi nelitum chimili pen ladak bangso mephi kekai nangkok. Alangli Karbi Anglong alongle along akengpak nangchijorvek puvoiphit setame Karbi Anglong bangso organization aphan nelitum aphan lason nangkipu. Amonit kopilo lake Doctor Himanta Biswa Sarma kopima kipu halaso abe kedun lapen alangli non Bokajan pen isi candidate, bangso candidate non election apor lason organization aphan nelitum aphan nangkipu alangli Doctor Numin lake alangli ke lake ingchamlo lake. Lason theklor pen kopisi konat he kopi aron si keledam pensi nelitum organization aphan poisa kecho-en lapen a-members bang 10 vet bang 5 vet pu nangkipulo. Alangli nelitum jongjung ULDC asong pen tame alangliphan nelitum aphan bangso organization do-an dak lason nangkipu alangli nelitum aphan tame diya nangchohangvek nangji, nangchehanghe pute nelitum ketia ta kroi un-e. Lalo. Phurun hini Assam Assembly election apharman mate lakha 20 Baithalangso along MLA election kelikji aphan West Karbi Anglong Deputy Commissioner mate District Election Officer ahin pen West Karbi Anglong DC asai hem along pherangke amei kepha. Pherangke amei along DC pen lamthe kejaipon ke Baithalangso LAC angkang arlo non ephong kelik kelong 289 polling station do. Lapen Covid akeso atum aphan salajong kesikpon kelong 28 polling station do. Kadokave pangrumpet pen kelong 326 polling station do. Lapen pining ke Longpho polling station along ta polling officer ta so-arlo atum saidesi sai pachunponpo. Election Commission pen kapinkhatpon ateng ke alongtin a-polling station along ta kisi kedang patangpon-etlo. Penang an a-polling station along me arihing ame kave adim sitame kapathe-ang asai sitame klemponlo. Lapen raikom saikhi atum sitame amethang asai keton kelang asai pacheklemponbomlo. Jangmipo adap pen 2,2,481 abangphu bangphi atum methang methang avote pen jokpon longpo. Anparta penang an atum angtan pen kevang Model Code of Conduct aron karkan along pen 10,000 atangka raikom saikhi atum nep ingnangdun long puta pherangke amei along than nangpachinipon. 30 তাৰিখে যাব। আৰু বাকীখিনি আমাৰ 31 তাৰিখে যাব। আৰু 1 তাৰিখে আমাৰ পলিং হ'ব। আৰু পলিঙৰ পাছত তেখেতসকলে আমাৰ ইয়াতে ঘূৰি আহিব। বেছিক ডাটা যদি আমি চাওঁ, আমাৰ পলিং ষ্টেচন আছে 298। আৰু তাৰ লগতে আমাৰ 28টা auxiliary polling station আছে। Auxiliary polling station মানে যিবিলাক পলিং ষ্টেচনত 1000তকৈ ওপৰত ভোটাৰ আছিলে, তো তেখেতসকলৰ কাৰণে আমি একেখন স্কুলতে আৰু এটা পলিং পাৰ্টি পঠাইছোঁ। গতিকে দুটা ভাগত তেখেতসকলে ভোটগ্ৰহণ কৰিব, যাতে ভোটগ্ৰহণ ভালে ভালে হয় আৰু সোনকালে হয়। সেইখিনিৰ কাৰণে এইটো কৰা হৈছে। আৰু এই টোটেল আমাৰ 326টা আমাৰ পলিং পাৰ্টি হ'ব। Kedamtang ningkan 2016 aningkan pen longri 12 sar habe amei atum pen APHLC asong atum aphan servan kep aputhak kethan ponthap mate kepaklang ponthap aputhak choningri dun-olo. Bonsita non kevangji assembly kelikji ahut APHLC asong atum servan kep aputhak ningje ponbomlang. Servan kep aputhak jongsi rong angbong along rong asar pen kedanglok riso basa, pherangke, mekar methe lapen Motiar Basapo, Hemai Longsisar, Habepinpo lapen Arnam Pharo atum jongsi labangso servan kep along kacherapdun dokok mate APHLC asong atum along kacherapdun dokok pulote longri 12 sar habe amei atum pen ingsai ponji puta pherangke amei kepha along ningje pon. To pini nelitum longri 12 sar habe amei hoi pen Karbi Anglong along kedo kapachethang abangphu bangphi lapen bangso Karbi Anglong lam lun karjudun abangphu bangphi atum aphan aphrangsi kardom nangpajirlo. Nelitum longri 12 sar habe amei ahin pen nelitum pini press meet mate pachethang abangphu atum aphan kehang nangkok alamthe abangke lapu henlo, je non election apor mate non bang MLA kelik apor ahut la APHLC pu asong atum abang nelitum 2017 aningkan pen servan kep aputhak ke nanglitum committee lapen rong angbong than pon tabri lapen paklang pon tabri pusi nelitum aphong aphong choningri dunlo. Sita alangtum non het jong rong arak dam ta, rong arak damdet pen ta alangtum laso servan kep alam aputhak alangtum ningje pon. Lasi APHLC asong atum aphan nelitum kepudam alam abang lapu henlo, je nelitum rong angbong along rong asar pen kedanglok riso basa, pherangke, mekar kethe lapen ke Motiar Basapo lapen ke Hemai, Deuri, longri asar lapen habe alokot lapen Pinpo, Arnam Pharo atum jongsi laso servan kep along kacherapdun dokok mate la APHLC along kacherapdun dokok putanglote halahai a-Motiar a-Basapo atum aphan nelitum ahin pen ingsai pon nangkokpo. Athe laso ahormu abangke kacheron tap, mate kabisar tap, election alam kepon tap, lapen ke monit aphan kapamanghupo abangke chokche. Lasi Karbi Anglong arat, korte lapen ingjir atum, lapen ove kimi atum, nanglitum chini kechinilo, nanglitum si ketheklo, lasi laso ahormu abangke nanglitum ta kroidun tabri, lapen nanglitum ta laso bostu abangke akaheno pu bostu mathadamri, laso ahormu ke Karbi pu akhei aphan arak ahormu pina. Thengpi thengphrang asonsi arak ahormu arlosi do pu lasonsi laso servan kep pu ahormu ke Karbi angbong arak lahelo. Lasi laso ahormu abangke baduta kroidunri, lapen ke nelitum ahin penta alanglitum jongsi nelitum angbong rong asar pen kedanglok Motiar Basapo, Habe Pinpo dokok putanglote alangtum aphan nelitum sodak pen ingsai ponji pusi nelitum longri 12 sar habe amei ahin pensi pini puthot Karbi Anglong arat atum aphan nelitum pachini thulo, pensi nelitum alamthe paklardak pen pachinilo, kardom. Kedamtang Therepo niphai 27 arni, lakha 26, Duarbagori angkangpi, Deithor area, Langparpan arong arat aphan local MAC akehai Richard Tokbi aning keme ajok Langparpan arong arat aphan delong kerap kepajirdam. Athema labangso adelong ke rong throk do. Lasi barla apor ahut ke kedam kevang kasiksak ta dopik pusi hadak arong arat atum Karbi Longri Abirta apherangke along nangningjedun. Lapen labangso adelong penta kachingkoi atum do-olo puta ningjepon. Lasi non kevangji MLA kelikji ahut ke BJP aphansi vote pipo puta ningjepon rinti. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Ingsam pi ko-an ba ingsam dolo? Ingsam o anlo keteroi along, kemesen atovar kedam longpo. Ante labangso nanglitum aphan nangkerap pon, nanglitum kopisi ning kangsam pen kepajir-ik pon te sir akehai Richard Tokbi aphan? Nelitum kepidun thuji ke ako ansose ajakong kepidunji aphan. Ajakong kopi ajakong iklo ante kepi-ikpo? Lake election lo pon, non election kepahaidunji aphan. Ladak la-an ke-ong amonit nanglitum arat laso BJP aphansi nanglitum vote jok-ik lapo ma ante? Jok lapo. Oh, ante nanglitum arong lapu rong an do? Rong throk do. Rong throk do di. Amonit ante la, lalo di arnivang ahat juwa? Kalanglo. Osomar kedam kevang? Kalanglo. Oh, mesenlo. Ante ladak nanglitum aphrang phrang la pini kachingkoi tangho accident le tomon pon, lang pon rai pini nanglitum do ma? Do. Oh, komatne kachingkoi do-ik ma ante ladak? Dolo. Oh, amen ke than-ikji ma? Thanji. Kachingkoi abangphu ke Rajen Tokbi pen Nika Tokbipi latum pusoso. Ante non nanglimen ke chethan-ikji ma? Nelimen ke Kathe Kropi. Kathe Kropi, Kathe Kropi ke nat arong iklo ne? Langparpan, Maiso Tokbi arong. Maiso Tokbi arong di. Ante labangso adelong ke kekim ke pini pensi kekim ma, ma arni dingklui pensi nanglitum ladak kekim-iklo? Kali, nini lo pini pen. Nini lo di? Che ke heloving pensi kevan ma dak tebok terai si kevan-iklo? Heloving pensi van. Heloving pensi van di. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.